Saudara-saudara kaum muslimin sekalian, diminta saudara-saudara berhenti daripada berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, kerana menurut tujuan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, maksudnya barang siapa berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, walaupun memperingatkan sahabatnya dengan perkataan diam sahaja sekalipun, maka nescaya sia-sialah pahala jemaatnya. Maka dari itu diamlah dan dengarlah dengan taat. Mudah-mudahan kita mendapat taufik dan hidayah serta rahmat Allah, insyaallah. Alhamdulillah, alhamdulillah bil qaim ayyaman ma'dudat wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'idatun min ayyamin ukhra wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu wa an taqumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iyaya bittaqullahi wa qad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala fi kitabil aziz, ya ayyuhalladzina amanu athi'u Allah wa athi'u rasulahu wa ulil amri minkum. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Surah An-Nisa ayat 29 yang bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kepada Allah dan taatlah kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah yang berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu membalikannya kepada kita Allah, yaitu Al-Quran dan Al-Sunnah Rasulnya, jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Tadi khutbah pada hari ini ialah melunaskan hutang pencipta. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, setiap hak itu mesti diberikan kepada mereka yang berhak, dan setiap hutang itu wajib dibayar dan diselesaikan. Begitulah peraturan yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagi tiap-tiap dari kalangan hamba-Nya. Sebagaimana hutang dengan manusia yang perlu dibayar, begitulah juga seseorang itu berhutang dengan Allah Subhanahu wa taala, maka dia perlu melaksanakan dan menyelesaikannya sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah. Islam tidak membebani umatnya dengan sesuatu perkara yang tidak mampu dibuat atau sesuatu yang sangat memberatkan dalam kehidupan manusia. Buktinya, Allah menzahirkan rahmat dan kasih sayangnya dengan memberikan rukhsah atau keringanan yang telah diberikan kepada manusia. Sebagai contoh, orang yang sakit dan tidak mampu berdiri dalam sholat, maka boleh sholat dalam keadaan duduk. Orang yang bermusafir ke tempat yang jauh, mereka boleh memendekkan atau qasar jumlah rakaat dalam sholat. Bagi orang yang sudah terlalu uzur dan wanita yang sedang hamil, mereka diberikan keringanan untuk tidak berpuasa di bulan Ramadan. Kesemua ini adalah merupakan contoh bagaimana Islam memberikan keringanan kepada mereka yang tidak mempunyai kemampuan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah.
Fidyah adalah satu istilah yang berkait rapat dengan ibadat puasa, di mana ia adalah merupakan denda ke atas seseorang Islam yang telah balik karena meninggalkan puasa wajib atas sebab-sebab tertentu, ataupun sengaja melewatkan puasa qada atau puasa ganti. Ia wajib disempurnakan mengikut bilangan hari yang ditinggalkan. Ia juga menjadi satu tanggungan hutang kepada Allah Subhanahu wa taala sekiranya fidyah itu tidak dilaksanakan. Firman Allah di dalam surah Al-Baqarah ayat 184 yang dibacakan pada awal khutbah tadi yang bermaksud puasa yang diwajibkan itu ialah beberapa hari tertentu. Maka sesiapa di antara kamu yang sakit atau dalam musafir, bolehlah ia berbuka, kemudian wajiblah ia berpuasa sebanyak hari yang dia buka itu pada hari-hari yang lain. Dan wajib atas orang yang tidak berdaya berpuasa karena tuanya dan sebagainya membayar fidyah, yaitu memberi makan orang miskin. Maka sesiapa yang dengan sukarela membayarkan atau bayar fidyah lebih dari yang ditentukan itu, maka itu adalah kebaikan baginya. Dan walaupun demikian, berpuasa itu adalah lebih baik bagi kamu daripada memberi fidyah kalau kamu mengetahui. Ayat tersebut jelas menunjukkan hukum mengenai keringanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada para hamba-Nya. Bagi golongan tersebut, mereka dikehendaki untuk mengkodokkan puasa mereka selepas daripada bulan Ramadan, dan mereka dikehendaki membayar fidyah jika sekiranya melewatkan kodok puasa tersebut sehingga melewati bulan Ramadan yang berikutnya. Begitu juga dengan mereka yang meninggal dunia dan tidak sempat untuk menggantikan hutang daripada puasa wajibnya. Sabda Rasulullah SAW dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, bahwasanya Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud, barang siapa yang meninggal dunia lalu meninggalkan bagi puasa, maka hendaklah diberi makan kepada orang miskin menurut bilangan hari yang ditinggalkan. Menurut si hadis ini dapat disimpulkan bahwa hukum membayar fidyah adalah wajib bagi mereka yang tidak dapat menyelesaikan ganti puasanya. Fidyah tersebut adalah dengan memberi makan kepada golongan fakir miskin sebanyak 1 mud atau syu'bah yang bersamaan 650 gram beras yang menjadi makanan asasi di negeri ini. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, secara tertibnya terdapat 5 kumpulan yang wajib mengetahui kedudukan untuk membayar fidyah ini. Golongan pertama yaitu mereka yang meninggalkan puasa Ramadan karena uzur syar'i seperti musafir, haid atau nifas atau wiladah atau melahirkan anak, dan sakit yang ada harapan sembuh. Golongan ini wajib mengqadha puasanya, dan sekiranya dia tidak menggantikan puasanya hingga datang Ramadan berikutnya, maka wajib dia qadha dan membayar fidyah. Golongan kedua yaitu kumpulan perempuan yang hamil jika bimbang akan keselamatan bayi yang dikandungnya. Golongan ini diwajibkan membayar fidyah dan juga menggantikan puasa yang ditinggalkan. Golongan ketiga yaitu orang yang telah meninggal dunia dan tidak sempat menggantikan puasanya. Tanggung jawab membayar fidyah si mati dilaksanakan oleh waris-waris mengikut bilangan hari yang ditinggalkan. Golongan keempat yaitu golongan yang melambatkan ganti puasa qadha. Mereka yang melambatkan ganti puasa hingga telah melangkah tahun-tahun yang berikutnya hendaklah menggandakan jumlah bayaran fidyah tersebut. Dalam masa yang sama, dia juga wajib untuk menggantikan qadha puasa yang ditinggalkan itu. Bayaran fidyah akan berganda mengikut jumlah tahun-tahun yang dia tinggalkan. Dan golongan yang kelima yaitu golongan yang sakit yang tiada kemungkinan atau harapan untuk sembuh dan telah disahkan oleh dokter perubatan bahwa dia tidak boleh berpuasa.
golongan ini tidak wajib qada puasanya, tetapi wajib membayar fidyah mengikut jumlah hari yang ditinggalkan pada tahun tersebut. Sidang umat yang dirahmati Allah sekalian, Majelis Agama Islam Negeri Johor selaku pihak yang bertanggung jawab untuk menjelaskan hal-hal yang berkaitan dengan agama Islam di negeri ini telah menyediakan berbagai kemudahan kepada orang ramai bagi tujuan pembayaran fidyah. Ia boleh dibayar secara tunai mengikut nilai semasa bagi timbangan beras tersebut. Pembayaran fidyah pada masa kini bukan sahaja boleh dibuat di pejabat Majelis Agama Islam Negeri Johor, bahkan masyarakat boleh membayarnya menerusi atas talian. Ingatlah, sebagaimana kita perlu melunaskan hutang kita sesama manusia, begitu juga wajib kita menyelesaikan tanggung jawab dan hutang kita dengan Allah. Rusah ataupun keringanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita ini sewajarnya kita hargai dan hormatinya dengan penuh ketaatan dan rasa syukur. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 185, yuridu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-'usra wa litukmilu 'iddata wa litukabbiru Allah 'ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Yang bermaksud dengan ketetapan yang demikian itu, Allah menghendaki kamu beroleh kemudahan dan Dia tidak menghendaki kamu menanggung kesukaran, dan juga supaya kamu cukupkan bilangan puasa sebulan Ramadan, dan supaya kamu membesarkan Allah karena mendapat petunjuknya, dan supaya kamu bersyukur. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullaha 'azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya Allah wastaghfirina wa ya najat وفعنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iqraran bi rububiyyatihi wa irghaman liman yahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar. Sallallahu alaihi wa ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tasallam anhum bi nadari wa udhun bi khabar. Amma ba'd ya ibadallah, ittaqullaha fima amar wa ta'amma nahakum anhu wa dajjal. Wahai hamba Allah, ingatlah bahwa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara. Akhirat juga adalah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, mari kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56, Inna Allah malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud, sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat yang memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sepenuhnya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammad.
Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci ini radhiyallahu anhu. Seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucu-cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna, kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga hari kiamat. Allahumma ighfir muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah apalah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami, dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakanlah kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pembayar-pembayar zakat, pewakaf-pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdul Haris Al-Syari'ati, Sultan Ibrahim bin Almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan Johor Darul Qazi, kepada Raja Sari Sofia binti Almarhum Sultan Idris Shah Permaisuri Johor, kepada Tunku Ismail bin Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor, dan Cikwan Musar Farida binti Mustaman, warga putra-putra dan putri dan putrinya, kerabat-kerabat raja dan rakyat sekalian. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الرضا عن السيئات والمشركين وكل من عدو للدين. اللهم قرب هموم المسلمين وابتعدنا عن المدينين واجعل على المجنون واجعل هذا البلد امينا مطمئنا رحيا وسائر بلاد المسلمين امين يا رب العالمين. اللهم ارحمنا وذرياتنا ورسلنا وقلوا على الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم